Le bleu du ciel n'est pas le bleu de la mer, ce bleu que moi je préfère, sans vraiment savoir pourquoi. J'aimerais tant rester fidèle à ma terre, oublier le vent éphémère, j'ai essayé tant de fois. J'ai beau dire je reste, je ne partirai pas. Chacun de mes gestes, chacun de mes pas me ramène sans cesse, malgré les promesses, vers ce bleu lumière. L'horizon où la mer touche le ciel et m'appelle, cache un trésor que tous ignorent. C'est le vent doucement qui se lève et me révèle le bleu de l'eau. Si je pars, j'irai plus loin et toujours plus haut.